Pozdrav od Čituljka! Danas čitamo Braća Zec i mravi trkači. Zvonko i Zdravko Zec imali su mnogo uspeha sa svojom prodavnicom kompjuterskih igara. Jednog dana stiže im u prodavnicu pismo od Kusoja Kunića, predsjednika kompjuterske kompanije Kunić. Najavljivao je svoj dolazak za sutra, a želeo je da vidi neku potpuno novu kompjutersku igru. Kad su pročitali pismo, Zvonko i Zdravko zgledaše se sa zadovoljstvom i zabrinutošću. Bili su zadovoljni što im neko tako važan dolazi u posetu, a zabrinuti su bili zato što su, doduše, upravo bili smislili igru koju su nazvali Mravi trkači, ali još nisu stigli da sastave program. Onda braći Zec sinu divna zamisao. Potrčaše do Mare Mravice. Kad su joj objasnili šta žele, ona okupi sve ostale mrave. Zvonko i Zdravko podele ih u 2 tima, a Mara stavi po mrljicu crvene boje na leđa mrava jednog tima i po mrljicu zelene boje na leđa mrava drugog tima. Ostatak dana proveli su u vežbanju. Sutradan, kad je značajna osoba stigla, povedoše je u prodavnicu. Tu je bio jedan veliki sto. Zvonko i Zdravko objasniše da svoju igru neće prikazati na ekranu, nego uživo. I tako je Kusoje Kunić posmatrao kako braća Zec daju uputstva i kako 2 tima mrav jure tamo amo po stolu. Na kraju je Kusoje bio toliko zadivljen da zamoli braću Zec da postanu zvanični sastavljači igara u njegovoj kompaniji, a mravi da budu zvanični prikazivači.